Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. La haula wala quwwata illa billah. الفاتحة، الفاتحة، أن الله يفتح علينا الفتوح العارفين، ويفقهنا في الدين، ويعلمنا التأويل، ويهدينا إلى سواء السبيل، ويفيض على قلوبنا ما أفاضه على قلوب عباده الصالحين، وأن الله يرزقنا العلم والعمل، ويحفظنا من الزيغ والزلل، وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن الله يجعلنا من المقبولين، وأن الله يجعلنا من المقبلين والمقبولين، ومن الفائزين برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد، وأن الله يلطف بنا وبالمسلمين في جميع أحوالنا في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى بخير ولطف وعافية. وإلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. أما بعد، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وأهل الإيمان في اليقين على ثلاث درجات. وأهل الإيمان في اليقين على ثلاث درجات. Masih pasal nang nomor 1, yaitu tentang keyakinan seseorang muslim, tentang keyakinan seorang Islam. Orang nang ada di hatinya yakin semalam. Orang nang ada di hatinya keyakinan, maka nang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala semaksimal mungkin digawinya. Karena di hatinya ada yakin, apabila kita mengerjakan suruhan Allah, cagar diberi Allah pahala, cagar dapat pahala, cagar dimasukakan Allah ke dalam surga. Di dalam hatinya yakin, yakin cagar mendapatkan pahala dari Allah, menimbulkan seseorang muslim itu semaksimal mungkin ibadahnya, meningkat ibadahnya, meningkat ubudiyahnya kepada Allah lantaran disebabkan ada yakin di hatinya. Makanya yakin wajib ada. Yakin. Urang nang kada yakin di hatinya, kada ada yakin, ya nang satayuhnya mengerjakan ibadat tu. Sumbahyang satayuhnya, apa satayuhnya? Sumbahyangnya mun handak-handak, mun kada-kada. Sumbahyangnya pulang, asal sumbahyang aja. Kenapa? Karena di hatinya kadada keyakinan. Di dalam hatinya kada ada yakin. Jadi barang aja inya sumbahyang kah kada kah. Imbah itu habis kah waktunya balum kah? Dalam waktu kah, di luar waktu kah, tasarah haja aja. Kada ada keyakinan di dalam hati, menimbulkan ibadah kita kurang. Bahkan bamalas-malas, bakoler-koler mengerjakan sembahyang karena kadada keyakinan. Limbah itu pulang, wa ahlul imani fil yakin ala salasi darajatin. Tingkatan yakin, keyakinan di dalam hati seorang baiman itu ukurannya ada tiga derajat, tiga tingkatan. Tiga tingkatan. Wa ahlul imani, dan bermula ahli-ahli atau orang-orang nang baiman, fil yakini, pada ukuran keyakinan, pada ukuran keyakinan di dalam hati nih, ala salasi darajatin, atas tiga tingkatan, tiga derajat ukuran keyakinan seseorang. Al-ula, derajat nang pertama, wahia darajatu ashabil yamini, wahia darajatu ashabil yamini. Derajat nang pertama ini adalah tingkatan darajatu, derajat atau tingkatan ashabil yamin, orang-orang yang mempunyai iman. Ashabul yamin disebut ashabul yamin, orang-orang nang ada iman di hatinya. Itu derajat nang pertama. Di hatinya ada keyakinan, keyakinan nang jazam. Di hatinya ada keyakinan nang mantap, tetapi suatu saat ada kina timbul keragu-raguan, suatu saat ada timbul was-was. Ketika mendapatkan ujian, ada was-wasnya kina. Itu iman, keyakinan ashabul yamin ngarannya. Tingkatan yang pertama. Itu baiman jua, yakin jua, cuma kada sempurna keyakinannya lagi. Imbah anu ada jua was-wasnya, ragu-ragunya kina. Itu ashabul yamin tuh. At-tasdiqul jazimu ma'a imkanit tashkiki, tasyakkuki lah ya, ma'a imkanit tasyakkuki wat tazalzuli. Lau jaa ma yaqtadihi, lau jaa ma yaqtadihi. Itu tingkatan ashabul yamin. At-tasdiqul jazimu, keyakinan nang mantap. At-tasdiqul jazimu, keyakinan nang mantap di hatinya. Mantap sudah keyakinannya. Cuma ma'a imkani, beserta memungkinakan, beserta memungkinakan at-tasyakkuki, adanya keraguan. Artinya suatu ketika ada jua ragu-ragu di hatinya, ada jua was-was di hatinya. Wat tazalzuli, dan kegoncangan. Wayah-wayah ada jua begoncang keyakinannya nih. Lau jaa ma yaqtadihi, jikalau datang ma sesuatu hal, yaqtadihi, yang menuntut ia akan dia. Yang datang sesuatu hal yang menuntut ia akan dia. Ketika datang musibah misalnya, maka timbul was-was, timbul kegoncangan. Maka keyakinannya berkurang. Itu ashabul yamin. Mun mantap, mantap aja sudah. Cuma terkadang bisa aja kena timbul kegoncangan, timbul was-was. Wa yu'abbaru anha bil imani, dan diibaratkan orang atau dianggap orang, bisa jua yu'abbaru wa yu'abbaru gitu. Dan dianggap orang atau diibaratkan orang anha daripadanya, ashabul yamin, bil iman, dengan baiman jua sudah. Sekalipun ya keyakinannya belum bujur lagi. Kenapa? Ada timbul perasaan was-was kena wayah-wayah. Baimannya baiman sudah, cuma belum, keyakinannya belum bujur lagi. Kenapa? Ada masih timbul was-was. Nah, kita kayak itu kalau yakin-yakin aja cagar diberi pahala. Kita berbuat ibadat, yakin dalam hati, Buktinya mau aja mengerjakan ibadat ya Allah. Itu berarti ada keyakinan di hatinya cagar ada aja hasilnya gitu nah. Cuma wayah-wayah ada jua di hati begaritik bujuran kadang bapahala. Kita yakin ketika kita berdoa, yakin di hati nyata diterima, nyata dikabulakan oleh Allah. Yakin tuh kita waktu berdoa, ngapa aja doa nang kita ucapakan di hati kita yakin diterima, yakin didangar, yakin diijabah oleh Allah. Cuma pada suatu ketika kena ada timbul was-was, bujur garang Allah aja menerima doaku. Kenapa? Lawasnya berdoa sudah belum kabul-kabul aja lagi. Nah, timbul was-was. Ashabul Yamin tuh. Ashabul Yamin. Nya orang berdoa itu wajib tuh di hati yakin doa nang diucapakan kita tuh dah dikabulakan. Jangan ada sedikit pun geretik dalam hati ajin-ajin gitu nah. Lamun kita ada geretik di hati ajin kada diterima Allah, ajin kada didangari Allah, berarti kita menganggap Allah kada kuasa ngarannya. Baubah itikat lah. Di doa tu ja nang rancak kita timbul kada keyakinan tu, keyakinan nang baubah di masalah kita berdoa nih. Kan tiap-tiap berdoa terus lah nih, rancak berdoa. Waktu kita mengucapkan doa itu yakin aja sudah diterima. Cuma ngitu jua nang doa kita baca, tapi kada dikabulakan aja lagi, ajin dalam hati timbul. Ajin kada didangari Allah, ajin kada diperkenankan Allah. Nah, ajin, ajin. Berarti sudah jahat sangka lawan Allah. Sedangkan ujar Allah dalam hadis qudsi apa? Ana inda dhanni abdi, itu kan hadis qudsi. Aku tasarah sangkaan hambaku aja. Lamun inya manyangka aku kada mandangari, nyata aku kada aku kabulakannya jar Allah Ta'ala nih. Jadi nang nyamannya contohnya ketika kita berdoa tadi, itu bisa kena timbul was-was. Lamun sudah timbul was-was, ya nang bakuler tu, bakuler. Artinya, lamun sudah ada koler di gawian kita nih, amal ibadah kita ada koler, itu kawa diukur keimanan kita sudah tu. Inya keimanan seseorang itu kalau ukurannya di mana naik lawan turunnya, cangkal kada beribadat. Ya lo. Ada kalau di anu, di apa nih, di tauhid. Jauharatul nang kifayat apa, nang matan Jauharah tuh. Ada situ nah maknanya. Ukuran tingkatan naik turunnya iman seseorang diukur lawan rajin atau malasnya ibadah. Lamun saserba cangkal inya baibadah, berarti keyakinannya naik tuh, imannya naik tuh. Lamun sasar bakoler, maka kawa aja kita saurang maukurnya, berarti iman kita turun tuh. Lamun iman kita turun, lakasi naikakan. Jangan dibiarakan iman tuh drop, turun laju, jangan. Sayang kena. Bahaya kita. Jadi kita saurang maukur tuh. Malam ini cangkal sembahyang. Itu bukan hanya nang fardu, nang sunat digawi. Malam isuk kada digawi. Nah, berarti berubah sudah tuh. Mbah anu koler, mbah anu cangkal, itu pang ukuran iman kita. Karena iman manusia itu wayah-wayah turun, wayah-wayah naik. Lain kalau iman malaikat, ya Allah. Kalau iman malaikat tuh standar aja, datar aja nya. Kada pernah turun, kada pernah naik, itu malaikat. Imannya Nabi lawan Rasul itu kada ada kisah turun lagi, naik tarus bubuhannya gitu. Ada iman kita urang awam, mbah anu naik, mbah anu turun, ya Allah. Kayapa maukur iman kita naik deh? Lihati bacangkal kada kita baibadah. Batuntung sumbahyang, handak aja lagi naik sumbahyang, bacangkal. Karena yakin di hatinya pahalanya ganal. Ada keyakinan tadi. Jadi banaik tuh, meningkat keimanan kita. Itu nang diharapakan. Sasar meningkat itu nang diharapkan tuh keimanan. Ad-darajatus tsaniyatu, derajat nang kedua, wahya darajatul muqarrabin ngarannya. Ini suluk tuh ngarannya. Kita bajalan menuju Allah Ta'ala. Suluk. Cuma jalannya itu sudah ditentuakan oleh syariat. Kada mau kita maulah jalan saurang. Kada mau, harus melalui jalan syariat nang sudah diatur oleh Rasulullah, nang sudah diatur oleh nang di bawah pada Rasulullah. Ada sini nang maaturakan siapa? Habib Abdullah Al-Haddad. Maaturakan suluk kita nih menuju Allah. Jar sidin derajat nang kedua derajat muqarrabin. Kayapa garang derajat muqarrabin itu? Itu istilaul imani alal qalbi. Kita barang tahu barang dulu ya Allah. Nang kayapa iman ashabul yamin, barang tahu barang dulu. Mudahan kita kawa kaya itu nah. Bitu kawa meningkatakan pulang derajat muqarrabin. Sudah tahu. Lamun kada tahu ngapa-apa ya Allah, mapa handak meningkatakan iman. Kada tahu ngapa-apa. Kenapa jadi kada tahu ngapa-apa? Kada mau belajar. Kada mau badadangar. Istilaul iman, meresap, istilah tuh menguasai, sama tuh, mau aja jua, menguasai atau meresap al imani, iman, alal qalbi, di hatinya. Iman nang menguasai nafsunya, iman nang menguasai hatinya, iman sopirnya. Meresap atau menguasai keimanan seseorang itu alal qalbi, atas hatinya, di dalam hatinya. Mbah tu pulang, wasabatuhu fihi, dan kokoh ia, tetap ia, wasabatuhu, kokoh atau tetap atau permanen ia, fihi, padanya, pada hati. Hatta la yajuzan naqidu, sehingga tiada dapat, sehingga tiada terjadi adanya karusakan, sehingga tiada terjadi oleh adanya karusakan. Kerusakan iman nih. Meresap di hati, menguasai hatinya, kemudian tetap di dalam hatinya, sehingga tiada terjadi kerusakan iman. Tetap di hatinya. Bal la yatasawwaru wujuduhu fadlan an imkanihi. Bal, bahkan, la yatasawwaru, tiada tergambar, wujuduhu, oleh adanya kekurangan. Tergambar kekurangan gin ndak ada, apalagi kurang. Fadlan, lebih-lebih lagi, an imkanihi, daripada kemungkinannya. Fadlan, lebih-lebih lagi, an imkanihi, daripada kemungkinannya. Ini derajat nang tinggi banar dah nih, derajat muqarrabin. Urang nang hampir kepada Allah sudah. Wa fi hadid darajati, dan pada ini derajat orang nang sudah di hatinya ini Allah Ta'ala semuanya nang memberi ini. Allah Ta'ala nang memberinya. Dalam hati kita, keimanan kita, ashabul yamin itu pemberian Allah, anugerah Allah gitu. Itu dibuati Allah di hati kita derajat muqarrabin tadi. Itu luar biasa tuh nikmat Allah lawan kita nih, karena kita diberi di hati kita ada derajat muqarrabin, nang hati kita dikuasai oleh iman, kemudian tetap pulang. Orang nang mempunyai derajat sedemikian, wa fi hadid darajati, dan pada ini derajat, derajat orang muqarrabin, orang nang sudah hampir lawan Allah, yasirul ghaibu ka'annahu syahadatun. Jadilah nang gaib, nang urang kada malihat, nang urang kada tahu, seolah-olah menjadi nyata, seolah-olah menjadi nampak. Nang orang kada melihat, inya melihat, nang orang kada tahu, inya tahu. Itu derajatnya sudah mencapai derajat muqarrabin. Kita tahu barang ya Allah, orang derajat muqarrabin kaitu keadaan orang nah. Kan tahu barang kita, artinya kita percaya ada orang nang kaitu. Mudahan sampai ke situ jua ya kalo. Kan percaya. Wa yu'abbaru anha bil yakin, itu sudah yakin, mantap keyakinan orang tu, yang sudah sampai ke situ muqarrabin. Wa yu'abbaru anha, dan dianggap orang dan diibaratkan orang daripadanya bil yakini, dengan benar sudah keyakinannya, dengan keyakinan nang benar, keyakinan nang bujur sudah ngitu orang itu tuh. Derajat muqarrabin ai. Kemudian ad-darajatu tsalisatu, derajat tingkatan nang katiga, saserba tinggi aja nih. Wahya darajatun nabiyyin, dan itu derajat an-nabiyyina, derajat para nabi, buhan nabi, buhan rasul. Wa kamula warasatuhum minas siddiqin, dan sempurnalah warasatuhum, warisan mereka itu, minas shadiqin, daripada orang-orang shadiqin, orang-orang nang benar keimanannya. Ayyasiral ghaibu syahadatan, bahwa jadilah nang gaib, nang orang kada tahu, orang kada melihat, syahadatan, menjadi nampak, menjadi nyata. Wa yu'abbaru anha, dan diibaratkan orang, dianggap orang daripadanya, bil kasyfi, dengan kasyaf, orang nang dibukakan oleh Allah Ta'ala, wal iyani, dan mempunyai pandangan nang tajam, iyan. Wal iyani, pandangan mata hatinya tajam. Bahkan nang di atas langit kalihatannya, ya Allah, nang di bawah bumi kalihatannya, sampai-sampai malaikat Jibril kada kawa basambunyi, kalihatannya tarus. Itu orang sudah sampai derajat, sampai warasatuhum minas siddiqin. Wa baina ahli kulli darajatin fi darajatihim tafawutun ba'idun. Wa baina, dan di antara orang-orang yang kulli darajatin, menduduki tiap-tiap darajat, dan di antara orang-orang yang menduduki tiap-tiap darajat, di antara orang yang duduknya di tiap-tiap derajat nang tiga tadi, fi darajatihim, pada derajat-derajat mereka itu, pada tingkatan-tingkatan mereka itu, tafawutun ba'idun, ada perbedaan yang sangat jauh. Perbedaan yang sangat jauh antara satu derajat dengan derajat kedua dan ketiga, itu perbedaannya jauh. Cuma masing-masing diberi anugerah oleh Allah, masing-masing dilebihkan oleh Allah Ta'ala. Wa kullun fadilun, wa kullun fadilun, dan masing-masing itu mempunyai kelebihan. Masing-masing mempunyai kelebihan. Kenapa? Karena diberi Allah Ta'ala kelebihan. Jadi masing-masing mempunyai kelebihan. Wal ba'du afdalu, dan bermula sebagian dari mereka itu afdalu, lebih utama dari sebagiannya. Antara nang satu dengan nang lain ada keutamaannya, ada bisi kelebihan dari nang lainnya. Siapa nang memberi kelebihan? Ya Allah Ta'ala nang memberi kelebihan. Derajat-derajat nang tiga macam itu, itu anugerah nang luar biasa ganalnya lawan kita dapat itu nah. Ada lagi derajat nang paling tinggi daripada itu. Dzalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wallahu dzul fadlil azim. Bermula yang demikian itu adalah anugerah dari Allah, pemberian dari Allah Ta'ala. Yu'tihi man yasha, yang memberikan ia Allah akan dia, may yasya, akan orang nang dikahandaki Allah jua. Kaya takwa jua. Sifat takwa itu jar Allah, jar Rasulullah menurut hadis qudsi, itu termasuk daripada rahasia-rahasia aku, jar Allah di hadis qudsi. Sifat takwa nih termasuk daripada rahasia, daripada segala rahasia-rahasia aku. Ujar Allah, aku barikan takwa itu, ujar Allah, lawan orang nang aku kahandaki. Takwa, sifat takwa nih, atau sifat-sifat nang derajat-derajat nang tiga macam tadi, itu Allah nang mambari lawan siapa? Orang nang dikahandaki. Orang nang dikahandaki oleh Allah jadi baik, insya Allah baik. Kan orang baik itu bisa mulai awal sudah baik. Ya Allah, mulai awal, mulainya anum, mulainya halus, sampai ka tuha, sampai mati baik bisa. Ada nang baik itu mendatang, ya Allah. Asalnya penyarikan, mbah itu ampih penyarikan. Nah, itu mendatang ngarannya. Asalnya apik, ampih apik, menjadi pemurah, hitungannya mendatang sifat baiknya. Ya, nang bubuhan kita nih, ya Allah, orang-orang awam ini mendatang biasanya kebaikan yang itu, sifat-sifat baik itu mendatang. Ada orang-orang nang dikehendaki Allah tadi dasar mulai asal inya kaya itu. Kaya buhan wali-wali tuh nang dikehendaki Allah jadi seorang wali itu mulai seasalan, mulai dalam parut sudah baik kelakuannya. Itu dasar dikehendaki Allah gitu. Ada bubuhan kita nang awam-awam ini bisa mendatang hanyar aja baiknya. Asalnya kada baik, asalnya pemanyarikan, wahini kada. Asalnya koler, wahini cangkal. Itu mendatang ngarannya. Wallahu dzul fadlil azim, dan bermula Allah mempunyai pemberian yang sangat besar. Di antara pemberian Allah nang besar adalah Allah membuati takwa di dalam hati kita. Kan takwa tu paningginya sudah tu. Takwa paningginya udah. Habis masalah yakin lah. Masalah yakin, keyakinan tadi menimbulkan seseorang itu, bahasa kita, optimis. Ganal harapan cagar dibari Allah Ta'ala, ganal harapan cagar mendapat hasil nang baik. Kenapa? Karena ada keyakinan. Orang dulang aja tuh, tahu orang dulang, orang cari intan. Kenapa jadi basamangat banar tulak baisukan sampai-sampai kada ingat makan, langsung tulak aja bagawian dulang, mangayuh sepeda orang bahari. Cangkal banar, laju banar basepeda. Kenapa? Yakin cagar dapat hari ini intan atau galuh, galuh intan. Bapuhun kamarian, kada dapat ngapa-apa, mangusuk kaya ngapa. Kada intan dikusuk ngapa, lintuhut nang dikusuk. Kada dapat apa-apa. Tapi isuk timbul pulang keyakinan kena. Jadi keyakinan itu menimbulkan kecangkalan. Cangkal atau mau kita menuruti aturan Allah, ada keyakinan. Makanya pasal nang pertama masalah yakin. Kemudian pasal nang kedua, faslun, wa alaika ya akhi bi islahin niyati pulang. Setelah kita mau mengerjakan ibadah, ini kisah ibadah aja dulu nih. Kenapa? Karena kita yakin cagar diberi Allah pahala, cagar diberi Allah ganjaran nang bagus, pahala. Maka amal nang kita gawi itu kada diterima oleh Allah lamun niat kita kada bagus. Niat pulang andak. Niat apa niat kita? Niat kita sekolah andak apa? Niat sekolah bajauh-jauh handak ke mana, handak baapa tu nah. Lamun niat kita sekolah itu handak mencari kawan aja, kawan aja nang dapat. Ini tergantung niat. Niat sekolah, Kawan-kawan sekolah banyak pang urangnya jar, nyaman banyak kawan. Rami bakawalan. Itu pang nang dapat kena kawal ja nang dapat ya kalo. Ilmunya kada dapat. Ada kalo nang jarnya, "Faman kana hijratuhu ilallah wa rasulih, hijratuhu ilallah wa rasulih." Faman kana hijratuhu, ngapa jar Nabi tah? Mencari harta atau mencari binian, binian nang dapat. Allah lawan Rasul kada dapat. Pokoknya tergantung niatnya. Apa nang kita gawi itu hasil diterima lawan kadanya tergantung niat kita. Kenapa inya dia didapatnya? Ilmunya bermanfaat, ilmu nang dikajinya di sekolahan, ilmunya ada manfaatnya tapakai pulang. Karena dasar saasalan inya sekolah itu niatnya handak menuntut ilmu, handak menuntut keridhaan Allah. Itu niatnya nuntut ilmu. Tamat sekolah kada dapat ngapa-apa. Kenapa? Karena niatnya handak mencari kawan aja. Kawan banyak baisinya. Niatnya handak mencari kawan. Atau handak mencari dunia, dunia nang dapat kena tu, akhirat kada dapat. Wa alaika ilzam alaika. Lazimi oleh kamu ya akhi, wahai saudaraku. Nah, jadi kita dianggap saudara dangsanak oleh Al-Habib Abdullah Al-Haddad. Orang-orang nang membaca, nang katuju mutalaah kitab sidin ni dianggap sidin dangsanak sidin dunia akhirat. Buktinya ya akhi jar sidin. Kada gampangan kalo Habib Abdullah Al-Haddad. Lazimi oleh kamu, hai saudara-saudaraku, bi islahin niyati, dengan memperbaiki niat. Niat di hati kita nih, tanamakan bujur-bujur waktu itu handak baibadat, ngapakah? Niatnya itu bujur-bujur niat. Niat handak baibadah. Jangan lalu niat itu handak mahaur-haur urang, jangan ada lalu. Niat nang jadi biang kerok aja, jangan. Niat nang bagus-bagus aja niat. Karena lamun niat kita bagus, insya Allah gawian kita bagus. Nya niatnya pang tekadnya sudah bagus. Bi islahin niyati, dengan memperbaiki niat, wa ikhlasiha, dan maikhlasakannya, membarasihinya. Niat dibarasihi, jangan sampai ada niat nang kada bagus. Wa tafaqqudiha, wa tafaqqudiha, ataf kepada bi islahi, wa ikhlasi, wa tafaqqudiha, dan mengontrolnya, bahasa kita mengontrol. Niat dikontrol, mengontrolnya, tahu mengontrol. Wa tafakkuri fiha, dan merenungkan, memikirakan, fiha, padanya, pada niat. Wayah apa niat itu? Qabla dukhuli fil amali. Qabla dukhuli, sebelum memasuki atau sebelum terjun. Terjun, ora terjun. Sebelum memasuki atau terjun fil amali, pada satu amal, amal apa aja. Sebelum kita mengerjakan amal itu, niat dibagusi dahulu. Niat. Mengerjakan ibadah itu nang apa niat? Fa innaha asasul amali. Maka bahwasanya niat itu, fa innaha, fa innan niyata itu kalo. Maka bahwasanya niat itu asasul amali, adalah dasarnya, pondasinya satu amal. Pondasi sebuah amal itu didasari, dilandasi oleh niat. Berhasil kadanya amal ibadah kita, gawian kita tagantung niatnya. Mun niatnya lamah, kada berhasil kena tu. Wal a'malu tabi'atun laha. Dan bermula amal itu, sedangkan amal, wawnya lil hal bisa jua. Wal hal amal. Atau bermula segala amal itu tabi'atun, mengikuti, laha, baginya, bagi niatnya. Gawian kita itu nah tagantung apa nang kita niatakan. Mun dasar niatnya sekolah handak cari kawan tu, dasar kawal tu, bakawal tu pang inya. Sampai-sampai kada ingat masukan lagi, kalo kawal aja. Niatnya dasar handak cari kawalan sekolah. Misalnya orang sekolah, ya kalo. Karena amal-amal itu mengikuti bagi niat, hasanan nisbah baiknya, wa qabihan dan nisbah jahatnya, wa sihatan dan nisbah sohnya, wa fasadan dan nisbah rusaknya. Artinya rusak amal kanapa? Niatnya rusak. Soh amalnya karena niatnya soh. Bagus amalnya karena niatnya bagus. Gawiannya kada bagus karena niatnya tu bakasnya kada bagus jua. Niatnya. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, dan sungguh bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyati." Ini hadisnya masyhur kalo. Hadis pertama di kitab nang kita hafali tuh. Apa ngarannya ngitu? Nang kelas berapa ngitu? Nang di bawah At-Targhib wa Tarhib tuh ada ngitu. Arba'in Nawawiyah lah, Arba'in nang empat hadis apa Nabawiyah apa? Nang 40 buting hadis tuh. Ini apa nang pertama hadisnya, innamal a'malu binniyati. 40 hadis. Hafali itu. Bagus dihafali itu. Pelajaran kelas berapa bahari itu? Kelas 5, kelas 4. Hafali semunyaan sampai 40 hadis, 43 hadis itu dihafali. Bagus tuh. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Innamal a'malu binniyati, atau innama qabulul a'mal binniyati, innama sohal a'mal binniyati. Guru bahari maknai kalo, innama qabulul a'mal, innama sohal a'mal, jar sidin. Sesungguhnya sohnya amal, sesungguhnya diterimanya amal, sama aja tuh, itu maknanya. Binniyati, tagantung niatnya. Amal diterima kenapa? Karena niatnya bagus. Gawiannya bagus, kenapa? Karena niatnya bagus. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Dan hanya saja bagi tiap-tiap seseorang itu, bagi tiap-tiap seseorang itu ma nawa, apa nang inya niatakan. Kalau di zaman Rasulullah, jar Rasulullah, mun niatnya ka Madinah, hijrah ka Madinah itu handak mencari gawian, handak babisnis, handak badagang ini di Madinah, padagangan tu dapatnya, bisnis dapatnya, berhasilnya badagang. Lamun niat hijrahnya ka Madinah, ujar Nabi, ini zaman Nabi, ini zaman Nabi, niat hijrah ka Madinah handak mencari bini, bini nang dapat. Ya kalo, pokoknya apa nang inya niatakan itu nang dapat. Lamun sekolah, misalnya sekolah, handak bujur-bujur sekolah nih, handak mendapatkan ilmu, ilmu nang dapat ini tuh. Tergantung niatnya. Fa alaika alla taqula qaulan wa la ta'mala amalan wa la ta'zima ala amrin illa wa takunu nawiyan bidzalika taqarruba ilallahi wa ibtigha'a tsawabi alladzi rattabahu subhanahu alal amril manwiyyi min babil minnati wal fadli. Jadi menurut keterangan nang di atas, menurut Rasulullah, hasil kadanya, diterima kadanya amal kita, amal kita nih diterima kadanya itu tergantung adanya niat, tergantung bagusnya niat. Jar sidin, ujar Habib Al-Haddad, fa alaika, maka lazimi atas kamu, alla taqula, bahwa jangan kamu berkata-kata, bahwa jangan kamu bapandir, qaulan, akan satu pamandiran, akan satu perkataan, wala ta'mala amalan, dan jangan kamu beramal, jangan kamu bagawi akan satu gawian, akan satu amal, wala ta'zima, dan jangan kamu bacita-cita, ala amrin, atas satu perkara, Illa kacuali wa takunu nawiyan bidzalika, adalah orang, adalah engkau, wa takunu kecuali adalah engkau nawiyan orang nang baniat, nawiyan isim fa'il ya Allah, nawiyan orang nang baniat bidzalika dengan yang demikian itu at-taqarruba. Ngapa niat kita? Nang pertama taqarruba, mendekatkan diri kepada Allah, taqarruban ilallah, taqarruba ilallah, mendekatkan diri kita lawan Allah Ta'ala, baparak lawan Allah. Itu niat kita baamal nih, handak mamarakakan diri lawan Allah. Kemudian wabtigha'as sawabi, dan menuntut pahala, allati rattabahu, yang sudah menyediakan akan dia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alal amril manwiyi, atas perkara nang sudah diniatakan. Alladzi rattabahu, yang menyediakan akan dia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alal amril manwi, atas perkara nang sudah diniatakan. Min babil minnati, daripada bab-bab al minnati, mendapatkan anugerah, mendapatkan nikmat, wal fadli, dan mendapatkan keutamaan. Minnah itu anugerah pahala atau pemberian pahala, wal fadli, dan keutamaan. Itu niatnya nih, jadi niat dipasang. Sembahyang aja lamun kada baniat kada pahala, kalau kada sah sembahyang kita kada baniat. Pokoknya ngapa aja, amal-amal ngapa aja, lamun kada ada niat, kada sah, kada diterima. Itu pulang amal tadi bagus lawan kadanya tagantung niat pulang. Mun niat kita bagus, insya Allah bagus jua ujungnya. Itu kalau ujar urang. Niat baik, insya Allah baik. Itu pulang kada sah pulang kita mendekatkan diri lawan Allah. Kan niat pertama tadi handak mendekatkan diri lawan Allah. Itu kada sah pulang mendekatkan diri kita lawan Allah nih, kecuali dengan jalan nang sudah diatur oleh syariat, jalan nang sudah diatur oleh Allah atas lidah Rasulnya, daripada kaparduan-kaparduan dan nang sunat-sunat dan gawian-gawian nang lain nang sudah diatur oleh Allah. Kada nang kita saurang tu maulah gawian, kada. Tu bid'ah ngarannya lah. Jalannya tadi diatur oleh Allah sudah. Wa'lam annahu la yasihut taqarrubu ilallah illa bima syara'ahu ala lisani rasulihi minal faraidi wan nawafili. Wa'lam, dan ketahuilah oleh kamu, annahu la yasihu, bahwasanya kada sah, at-taqarrubu, mendekatkan diri kepada Allah, handak baparak lawan Allah, karena niatnya tadi amal tu baparak lawan Allah, tapi jalannya kada jalan nang diatur oleh syariat, kada mau. Kita saurang nang maaturnya kada mau pang. Jadi ada nang menunjukakan, ada nang memberikan petunjuk, siapa? Ya Syekh Murabbi Mursyidnya ada nang memberi petunjuk, nang maarahakan inya ka mana, nang membimbing inya ka mana. Itu nang maaturnya. Kada nang saurang tu maatur, ada. Illa bima syara'ahu, kecuali dengan hukum-hukum atau dengan amal-amal syara'ahu, yang menyariatkan akan dia. Allah tadi yang menyariatkan, iya Allah, akan dia, akan syariat, ala lisani rasuli, atas lidah rasulnya, atas lidah rasulnya, minal faraidi, daripada segala nang pardu-pardu, nang pardu-pardu, kan aturan syariat sudah ngitu. Kada kawa diubah, kada kawa ditambah, kada kawa dikurang pardu-pardu tadi. Wan nawafili, dan segala nang sunat-sunat sudah ada, sudah ada diatur samunyaan. Wa qad tu'assirun niyatus shadiqatu fil amril mubahi. Wa qad tu'assiru, dan terkadang ada pengaruh niat nang baik, dan terkadang ada pengaruh niat nang baik, niat nang bujur, fil amril mubahi, pada perkara-perkara nang harus-harus. Perkaranya, urusannya nang harus-harus saja, cuma bisa mendekatkan diri kita jua lawan Allah. Terkadang kenapa? Dengan sebab niatnya bagus. Bahkan ujar di kitab lainnya kalo, di akhlak kelas satu tuh ada disebutkan berapa banyak daripada bentuk amal-amal akhirat, bentuknya amal akhirat, cuma dengan sebab niatnya kada bagus jadi amal dunia jadinya. Berapa banyak daripada amal-amal dunia aja pinanya, tapi dengan sebab niatnya bagus maka jadi amal-amal akhirat. Itu kalau di Ta'limul Muta'allim. Fayasiru qurbatan lillah, maka jadilah ia dekat lawan Allah, maka jadilah ia baparak lawan Allah. Padahal nang digawinya gawian harus-harus saja. Min haitsu, dari sekira-kira, anna lil wasaili hukmul maqasidi. Anna lil wasaili, bahwasanya bagi segala perantara, bagi segala wasilah, hukmul maqasidi, hukum tujuan nang dimaksud. Hukmul maqasidi, hukum tujuan nang dimaksud. Misalnya, kaman yanwi bi aklihi at-taqawwiya ala taatillah. Gawian harusnya nih. Kaman yanwi, seperti orang nang baniat ia seseorang, bi aklihi, dengan makan misalnya, makan, minum, ngapa niatnya? At-taqawwiya, akan manguatakan awak, manguatakan fisik, ala taatillah, atas berbuat taat kepada Allah. Niatnya dengan makan, mudahan fisiknya kuat, belajarnya kada ngantuk, kada kuap-kuap aja belajarnya kalo, karena sudah makan. Sangkira kuat sumbahyang, sangkira kuat baibadat, gawian sunat tuh. Dengan sebab niatnya bagus, maka gawian itu menjadi qurbatun ilallah, menjadi gawian yang mendekatkan diri kita kepada Allah jua, sekalipun gawiannya gawian harus saja. Cuma dengan sebab bagus niat, jadi qurbah jua ngarannya, nya ada timbul pahalanya jua. Wa bi ityanihi ahlahu at-tasabbuba fi husuli waladin ya'budullah. Ini orang kawin, orang maulah anak, niatnya ngapa? Manggauli bini itu niatnya mudahan jarnya dapat anak nang soleh, anak nang kawa baibadat manyambah lawan Allah Ta'ala. Bagus niatnya. Maka gawiannya gawian harus-harus ja kalo tuh. Bapahala gawiannya. Karena niatnya mudahan dapat anak nang soleh, bapahala am gawiannya. Gawian nang harus-harus ja ngitu. Wa bi ityanihi, dan dengan menggauli, ahlahu, akan istrinya, at-tasabbuba, sebagai sebab, fi husuli waladin, pada dapat anak soleh, ya'budullaha, yang selalu menyembah akan Allah, ya'budullaha, yang senantiasa menyembah akan Allah, itu niatnya. Mun niat baulah anak mudahan jadi artis, jadi artisnya tuh. Ya, tergantung niat umanya abahnya. Mudahan jadi pemain bola aja. Kenapa? Karena musim-musimnya, karena orang musim bola misalnya, mudahan jadi pemain, dasar jadi pemain bolanya. Tergantung apa niat uma abahnya waktu maulah gitu nah. Nya doa abah atau niat abah lawan uma dikabulakan kalo? Dikabulakan. Ya tergantung niat kita ngapa waktu niat kita memasang pertama gitu. Anak jadi ngapa anak? Handak jadi orang soleh, insya Allah dikabulakan jadi orang soleh. Disaratakan pulang, sangkira niat kita bujur itu dasar bujur-bujur amalnya pulang gitu nah. Kada nang amal mendustaakan lawan didustaakan oleh mendustaakan niat, ini ada kena. Niatnya bagus aja, sekalinya Kada menuntung itu nah, kada menuntung bisa aja jadi kada bagus jua. Wa yusytaratu li sidqin niyah alla yaqdibaha kena, alla yaqdibahal amalu. Yusytaratu li sidqin niyati. Ingat situ lah. Ingat situ gin dulu. Dan kalau kita menyambung kena ya kalau. Ini kitab nang dikarang oleh Habib Abdullah ini kada tinggi, kada. Kalau kata adanya ada ketinggiannya kitabnya, kada. Kada ketinggian kitab itu, kada nang tingginya. Tergantung kita memahami bujur kada memahaminya itu. Kalau ada nang tingginya kitab itu, pelajaran kita berataan nih, karena kita itu disuruh suluk, disuruh berjalan menuju Allah. Berataan kaya apa jalannya? Jalannya sudah ada diaturakan oleh, di antaranya oleh Habib Abdullah Al-Haddad nang kitabnya kita baca ini nih. Itu adab kita sehari-hari, mulai kita bangun guring sampai kita guring pulang, kaya apa menurut Rasulullah, itu tuh, itu nang isinya, intinya kitab ini. Intinya nang kita bangun guring, apa nang kita gawi sampai kita guring pulang. Itu intinya aja tuh, intinya nang ada dalam kitab ini nah. Siapa nang maaturakan? Rasulullah. Siapa nang jelasakan? Abdullah, Habib Abdullah Al-Haddad, seorang wali. Itu nang menjelasakan, menerangkan lawan kita nih. Amun kita kada tahu lo ngapa gawian Nabi kalau amun kada dijelasakan oleh orang nang ahlinya. Di antaranya Habib Abdullah itu keturunan Rasulullah, duriat Rasulullah, rancak jua yaqadatan lawan Rasulullah. Kita tamimpi gin balum lagi lawan Nabi itu kalau. Ada orang yaqadatan lawan Rasulullah, itu nang kita umpati tu. Nang jelas-jelas orang itu kekasih Rasulullah, itu nang kita umpati. Kenapa? Kitanya baluman lagi lawan Nabi kaitu. Orang nang pernah lawan Nabi, itu nang kita umpati. Insya Allah sawab aja dengan membaca kitab sidin ini, ada aja pengaruhnya kena lawan akhlak kita, membentuk akhlakul karimah, akhlak seorang muslim kaya apa. Nah, setinggi-tingginya derajat nilai seseorang itu tergantung lawan akhlak kalo. Makanya akhlak penting banar, karena akhlak itu lebih afdal daripada ilmu, ya kalo. Akhlak lebih afdal daripada ilmu. Tinggi sekolah tapi akhlaknya kadada, itu nilainya di bawah nilainya. Akhlak nang dikira apa? Nang dinilai orang akhlak. Mudahan kita mengaji akhlak dari Rasulullah nang diterangkan oleh Habib Abdullah Al-Haddad. Mudah-mudahan kita berataan salamat dunia lawan akhirat. Mudah-mudahan nang di kita harapakan, nang kita niatakan barataan, mudah-mudahan niat bagus samunyaan, ya kalo, dengan berkat kita mangaji, dengan berkat kita mau mutolaahi kitab orang bahari, mudah-mudahan Allah memberkati hidup kita. Amin ya rabbal alamin, mulai dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa husnal khatimah fi amnin wa afiyatin wa salamah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.